Ante los hechos ocurridos la mañana de hoy en la estación Sabaneta, el Metro de Medellín expresa su solidaridad con familiares y amigos de la víctima. Lamentamos y rechazamos los eventos ocurridos y desde el momento en que estos sucedieron nos hemos articulado con las entidades competentes, quienes son las encargadas de la investigación. Hacemos un llamado, una invitación a nuestros usuarios, a la tolerancia, al buen relacionamiento, a ponernos en los zapatos del otro y a entender que en el Metro de Medellín viajamos todos.